Kaua aega tagasi oli ühes sügavas metsas küla, kus elasid pisikesed olevused. Nad hüüdsid ennast smurfideks. Nemad olid head. Siis oli veel kurivõlur Gargamel. Tema oli halb. Oh, ma vihkan smurfe! Ma saan su kätte! Saan teid kõiki kätte, kui see jääks ka minu viimaseks teoks! Ma saan su kätte! Ma leian teie küla üles! Te veel kahetsete! Mets on ikka samal kohal ja kui te veel kuuletate, siis võite kuulda Gargameli märatsemist. Ja kui te olete head, võite vilksemisi näha ka smurfe. Smurfina on hädas, tulge! Mis lahti, Smurfina? Mu aias on mingi hirmus elukas. Mingi elukas? Nonii, tule aga hea ka välja! See olin ju kõigest mina. Unekott! Mida sina seal teed? Mul pole viimasel ajal üldse und olnud ja see tundus hea magamiskohana. Sinul pole und olnud. Sina ei saa magada. Just, hullemat saatust pole olemas. Oleks veel kibuvitsa vaja. Aga see tundus ideaalse pikutamiskohana ja mind ei huvita, kui sa ka enam kunagi ei maga. Välja! Jeerum, kogu see rügamine ajab mind jooma. Ma smurfin endale ühe jaheda joogi. Vabandust, smurfid, aga ma lihtsalt ei suuda kuskil uinuda. Unekott, sa peaksid oma murega papa smurfi jutule minema. Sul on õigus, Tarkur. Niiviisi ma küll magada ei saa. See on jube, papa smurf. Ma ei tea, mida teha. Ööd läbi ainult vähkren. Kas sul mingit võlujooki selle vastu pole? Vabanda, aga mina ei saa siin midagi teha. Parim hea une tekitaja on raske trenn. Trenn? Just! Kätte kõverdused, sörkimine, hüppenüliga hüppamine, lõuatõsted, ujumine, matkamine. Oi, ainult mitte trenn. Papa Smurf, vaat mu vaest haigetaime. See on nii kortsus. Ega su võite nakkam pole. Ei, ilu Edi. Mine rahulikult koju ja ma vaatan, mis teha annab. Mida papa Smurf sul andis? Jooki või pulbrit või... Ta ütles, et tema ei saa siin midagi teha. Midagi? See on mingi eksitus. Oota siin. Ma olen papa Smurfi hea tuttav. Ma vaatan, mis teha annab. Kui kahju, et ta vale minu juurde ei tulnud. Ehk oleksin aidata saanud, aga nüüd on juba liiga hilja. Tundub, et lõpp on lähedal. Maksimaalselt 2 päeva veel. Vaene unekott. Ainult 2 päeva veel jäänud enne, kui ta... Ma lähen parem ütlen teistele ka. Smurfid! Mul on traagilisi uudiseid. Papa Smurf ütles, et unekotil on ainult 2 päeva veel jäänud. Milleni? Kuni ta... Ära smurfib. Ma ei suuda seda uskuda. Mina ka mitte. Vaene unekott. Ja papa Smurf ütleb, et ta ei saa kuidagi aidata. Sel juhul peame unekoti viimased päevad rõõmsaks tegema. Mulle tuli mõte. Korraldame teile lahkumispeo. Just! Mina küpsetan suure koogi ja mina korjan ilusaid lilli. Taimeke, küll ma su kuidagi ikka terveks ravid. Liiga palju. Papa Smurf,
Me tahaksime sind kutsuda. Ma palun sind, Tarkulu, mul on praegu tegemist. Olgu peale, Papa Smurf. Papa Smurf elab seda väga üle. Me peame siis peo ilma temata maha pidama. Vägev pidu, mis sulle kõtt? Väga smurfiline. Aga miks just minu auks? Kas sa siis ei teagi või? No... Sest sa meeldid meile kõigile nii väga. Sulle une kõtt. Jesver, portree. Aitäh, kunstnik. Sa olid aati mu lemmiku modell. Olin. Ning nüüd ood unekoti auks. Tal võib ju vigu olla küll. Ta tihti leiame sisse magamas. Kuid lõppenud ta une ei tüll. Kogu küla nutab. Ta on lahkumas. Aga ma ei lähe ju kuskile, eriti kui mul siin nii häid sõpru on. Tundub, et must murfid päevad pidu. Ühiniksin endaga meeleld, aga enne töö, siis lõbu. Kahju, et see unekoti viimane pidu on. Mida? Ma ütlesin, et kahju, et see unekoti viimane pidu on. Mis mõttes viimane pidu? No, ta tahtis öelda, et... Kobakäpp, oled sina alles lobamokk. See, et papa Smurf ütles, et mingit ravi pole ja et unekott Smurfi paari päeva pärast ära, pole veel mingi põhjus sellest kõigile vadrata. Ja mis veel... Kobakäpp lobiseb ikka kõik välja. Ah, et nüüd ongi siis kõik. Oleksin pidanud teadma, et midagi valesti on, et ma magada ei saa. Vaene unekott. Vaene unekott. Aga niisama ma seda asja ei jäta. Olen ma smurf või hiir? Unekott, kuhu sa lähed? Oma elu lõputundidest viimast võtma. Tegema kõike, milleks ma alati liiga väsinud olin. Nagu näiteks mida? Vallutan kõige kõrgema mäe. Sõidan mööda kõige metsikumaid koski. Taltsutan kõige jubedama elaja. See kõlab ohtlikult. Ongi. Unekott, oota! Vaata ette, kärestik. Siit ma tulen. Ruttu vaati, smurfid! Me peame ta peatama. Unekott! Oota! Ära tee seda! Rahu, smurfid! Mis mul kaotada on? Unekott! Nüüd on temaga kõik! Ja meiega ka! Haeruta! Haeruta! Papa Smurf ütles alati, et nii kaugele ei tohi aerutada, sest siin on järsk kosk. Oli see vast Smurfi sõit. Ja teie olete nii Smurfid sõbrad, et te mulle viimastel hetkedel seltsiks olete. Me võiksime sulle külas seltsiks olla, unekott. Mitte veel. Nii palju on veel koos teha. Koos teha? Ma kavatsen kõige kõrgema mäe tipu vallutada. Mitte nii kiiresti, unekott. See võib ohtlik olla. Ups! Ma hindan teie hoolivust väga, sõbrad, aga oht ei tähenda minu jaoks enam midagi. Kes viimasena alla jõuab, on mäda smurf. Kui ustavad, sõbrad, ma hindan väga, et te mind rõõmustada üritate. Teie pärast ei unustama seda päeva iialgi. Unekott, kas me ei võiks nüüd tagasi külasse minna? Mitte veel, ma pean veel ühe väljakutse leidma. Midagi, mida ükski smurf varem teinud pole. Seal see ongi, smurfid. Ma kavatsen selle võimsa eluka taltsutada. Aga see näeb nii suur ja hirmus välja. Seda suurem väljakutse see olema saab. Unekott, palun jätta! Te siis keelaksite ühel smurfil oma viimast soovi täita. No, tähendab... Sul läheb lihtsalt selle õigesti tegemiseks keepi vaja. Just nii, keepi. Sul on õigus, Smurfina. Ma tulen kohe keepiga tagasi. Mida me siis nüüd teeme? Kui unekott oleks ainult seda elajat taltsutada tahtnud.
kuni ta ära on, vahetame loomad ära. Tahtsin just seda sama soovitada, aga pidin esmalt probleemi erinevaid aspekte kaaluma. Teatavasti on igal probleemi. Kuulge, oodake mind ka! No nii, see peaks toimuma küll, kõik eemale! Taimeke, sa tervenesid imeliselt. Oota ainult, kui ilu Eedi sind näeb. Ilu Eedi, siin su taim ongi. Kus kõik on? See saab küll ainult harmoonik olla. Lähen parem vaatan, mis toimub. Heldene Smurf, mis siin toimub? Nii tore, et sa unekotiga hüvasti jätma tulla said. Hüvasti? Kauaks teda enam meie seas pole, mäletad? Ega ei mäleta küll. Aga ma kuulsin täpselt, kuidas sa ütlesid, et tal on ainult kaks päeva jäänud. Ah, et selles on siis asi. Ma rääkisin ilu Eedi taimest, mitte unekotist. Sule teile terve, mis see rõõmupäev? Unekotil pole viga midagi, mida üks trenni raviks. Kas kuulsid, unekott? Sa saad terveks. Papa Smurf ütles nii. Miks ma siis selle hirmsa elukaga võitlen? Appi! See pole mingi hirmus elukas, unekott. See on lihtsalt... Härg! Jookske elu eest! Ettevaatust! Kiiremini, Musmurfid, kiiremini! Järgmine kord, kui te poole sõgedalt tegutsema hakkate, ärge unustage, et iga päeva tuleb nautida. Eks, unekott? Ma ju ütlesin, et tal on ainult pisut trenni vaja. No, sõbrake, tundub, et täna õhtustame kahekesi.